Para na regional news, 5 paquetes de alegado shabu que tiene pesadez de 250 gramos y tiene valor de 1 millón de pesos ya puede confiscar la posesión de dos notorioso drug pusher desde Datu Odin, Sinsuat, Maguindanao durante el Joint Drug Buy-Bust Operation del Militar, PNP y PDEA BARMM na mismo tiangge del mencionado municipio. Kung mag-arestado sospechado y identifica como kanda Sabir Tahir Omar y Enar Bumawan, ambos residente del mencionado lugar. Fuera con los cinco paquetes de alegado shabu, ya puede también me recover el autoridad con el CEN ya usa como marked money. El arresto de dos notoriosos drug pusher ya viene después ya conforma estos vende con el un agent del PDEA quien ya pretende como pursuer buyer cuando sale positivo el transacción el PDEA BARMM contra con estos en coordinación na PNP y militar.